Warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali di channel saya. Terima kasih yang selalu setia di video-video saya. Saya doakan mudah-mudahan semuanya diberikan kesehatan, dilancarkan dalam segala urusannya, dipermudahkan dalam mencari rezekinya, dibahagiakan dalam keluarganya. Kali ini saya akan melakukan pemijitan, yaitu tata cara meringankan batuk anak. Di sini saya menggunakan satu buah minyak untuk melicinkan ketika kita melakukan pemijitan. Dan ketika mungkin anak kita batuk di tengah malam, ketika kita mau membeli obat, penanganannya ikuti cara saya. Nah, pertama-tama kita oleskan minyak ke badan anak dan kita gosok-gosok, lalu kita pijit-pijit bagian telapak anak. Mungkin karena ini ketika usia anak kitanya masih kecil, kita nekannya jangan terlalu tekan, takutnya sakit. Nah, pijitnya seperti gini. Otomatis ketika anak batuk, telapak tangannya di sini seperti dingin, berbeda sama di punggung. Ketika lagi sakit di bagian punggung otomatis panas, dan di bagian telapak tangan di sini seperti terasa dingin. Bukan seperti lagi, otomatis di sini dingin. Ketika itu kita lakukan pemijitan di bagian tangannya, gini. Karena secara langsung sama kita juga terasa tangannya seperti beku. Nah, pijit seperti begini. Dan kalau udah dipijit, terasa oleh kita hangat di bagian telapaknya, juga mengeluarkan keringat dingin dari telapak tangannya. Lalu kita pijit-pijit dikit. Terus pijit-pijit. Dan kita juga jangan lupa nanya anaknya, Dek atau A, coba dengan suara atau batuknya masih terasa keras enggak? Apabila masih terasa keras, kita harus terus memijitnya biar batuknya itu lega. Dan pindah lagi ke telapak tangan yang lainnya, sama pijitannya yang seperti tadi saya lakukan di tangan yang sebelahnya. Otomatis ketika terserang batuk, telapak anak ini terasa dingin, seolah-olah gimana ya, sedikit membeku. Beda sama di bagian punggung yang tadi saya jelaskan. Ya, pijit-pijit seperti begini. Sekarang gimana deh batuknya? Gitu ya. Lega nggak? Alhamdulillah. Si teteh juga tadinya batuk, badan cuman tinggal di bagian punggungnya yang masih terasa hangat. Nanti saya akan melakukan pemijitan anak di punggungnya. Ini angkatan pilek kalau bahasa modernnya. Sama pijit-pijit. Coba napasnya sedikit nyesek enggak deh? Gini. Lega? Alhamdulillah napasnya juga lega. Dan ketiaknya juga di sini terasa dingin. Kalau anak lagi batuk, di bagian ketiak dingin, bagian telapak dingin, di punggung panas. Kita lakukan lagi pemijitan di sini. Nah, ketika telapak tangan anaknya udah terasa sama kita hangat, berarti pembekuan darah di sini udah lancar. Kita tinggal untuk melegakan
hawa panas yang ada di punggungnya. Balik deh, balik. Nah, maaf saya di sini tidak membuka pakaian, tapi saya mempraktekkan pijitnya aja. Olesi dulu si punggung si dedenya atau si AA-nya dengan minyak. Di situ minyak apa aja? Apa minyak telon, apa minyak apa? Pergunakan. Nah, caranya gini. Pijit. Karena melakukan pemijitan ini otomatis darah-darah yang membeku karena mungkin cuaca yang dingin beredar ke daerah yang ini, yang lain. Nah, pijit seperti ini. Tunggul deh, tunggul si dadanya tunggul. Nah, gini. Di sini juga terasa sangat keras. Mungkin karena faktor cuaca yang suhunya sangat dingin, jadi rentan sama anak-anak, otomatis di sininya juga di badannya terasa panas dan di bagian pundaknya terasa membeku. Kita lakukan pemijitan, cukup pakai satu jari aja atau dua jari karena menyesuaikan dengan tubuh anak yang kita pijit. Contohnya seperti gini. Kalau terserang batuk ini berarti ini si anak mau angkatan pilek. Tunggul, dedena tunggul, Dan di bagian pundaknya kita dorong seperti begini, doles. Nah, dan apabila masuk angin, jangan mempergunakan kerokan. Cukup menggunakan bawang merah atau yang lainnya untuk melakukan pengerokan di bagian kulit si anaknya. Nah. Tuh, sekarang juga alhamdulillah ketiaknya udah mengeluarkan hawa hangat, berarti peredaran darahnya lancar. Sama telapak tangannya juga udah mengeluarkan hawa hangat, berarti tidak ada sumbatan darah ke bagian telapak tangan ini. Otomatis suhu badannya akan lancar, jadi enakan sama si dedenya, batuknya reda dan mudah-mudahan sembuh. Ini saya sering melakukan tata cara seperti ini apabila anak terserang batuk di tengah malam, yang mana apalagi tidak punya stok obat, otomatis kita juga kasihan. Saya sering melakukan pemijitan seperti begini. Sekarang telapak tangannya alhamdulillah si Dedet sudah tidak keras, sudah lembar, berarti peredaran darahnya sudah normal. Tenggorokannya dek sakit nggak? Gitu, lancar. Tuh, alhamdulillah katanya lancar. Karena di sini juga udah tidak terasa dingin. Dan apabila mau mempergunakan obat-obatan herbal buat anak-anak, banyak diantaranya, yaitu bisa mungkin udah paham, lebih bagus dibantu sama mungkin mau pakai kompresan, bisa juga dibantu sama daun-daun herbal. Coba kakina dek, kakina. Nah, emok dedena.
Emok. Dan di sini juga periksa kakinya, otomatis bagian kakinya di bagian betisnya terasa keras. Kita lakukan pemijitan, utamakan di bagian punggung kakinya, punggung telapak kakinya. Kita juga melakukan pijitan seperti begini. Ini bagian-bagian ini kalau anak lagi sakit otomatis keras di bagian buah betisnya. Ketika kita melakukan pijitan di bagian kaki, teraba sama jari kita, urat-urat di bagian kaki juga terasa tegang. Jadi kita harus melemaskan urat-urat. Lakukan pemijitan seperti begini. Lemaskan deh, lemaskan. Enak kan? Enak ya? Satu lagi deh. Dan sama lakukan pemijitan di bagian kaki yang satunya lagi. Sama caranya ini boleh ke atas, boleh ke bawah. Dan ketika si anak masuk angin, terasa di bagian sininya atau di keningnya teraba sama jari telunjuk jari kita di sini seperti kasar. Terasa. Itu berarti si dede batuknya terkena angin atau mungkin tadinya hujan-hujanan. Kita melakukan pemijitan, arahkan ke bagian sini, nih, ke bagian mata kaki sebelah sini. Sama di sini juga untuk menurunkan tegangan urat biar badannya enak. Dan mungkin kalau sama orang tuanya bisa juga, maaf di sini saya, kalau sama orang tuanya mungkin bisa diurut sampai paha. Dan ketika sudah melakukan pemijitan, mungkin kalau mau dikasih jamu, dikasih jamu. Tapi saya menghindarkan, jangan melakukan pemijitan setelah minum obat. Dan saya juga sering apabila melakukan, mungkin ada yang sakit pinggang atau kurang stamina, saya juga insya Allah bisa
melakukan pemijitan. Mungkin orang-orang dewasa yang staminanya kurang jos, atau mungkin kesleo, atau pinggangnya sakit akibat kerja, mungkin ada salah satu sendi-sendi yang terjepit. Saya suka melakukan seperti itu, yang alhamdulillah saya juga suka memijit. Enakan ya. Nah, alhamdulillah, mungkin ini tadi tata cara trik untuk mengatasi flu anak ketika di tengah malam apabila kita tidak mempunyai obat. Mudah-mudahan tadi yang saya jelaskan ada manfaatnya buat ibu-ibu, bapak-bapak di rumah. Nah, dan ketika juga kita melakukan pijitan, sama saja di bagian telapak kaki anaknya ini terasa seperti keluar keringat. Mungkin ada gumpalan darah, ya, peredaran darah yang tidak bisa jalan. Nah, mungkin cukup sekian tadi yang saya jelaskan. Silahkan coba di anak saudara-saudara ketika di tengah malam atau di mana saja ketika tidak ada obat, coba gunakan cara saya pemijitannya seperti tadi ketika batuk, karena kita juga kasihan ketika kita mendengar anak kita sakit, apalagi batuk di tengah malam, otomatis tidurnya terganggu, istirahatnya kurang, jadi nambah sakit. Gunakanlah tadi cara pemijitannya seperti yang saya tadi contohkan. Dan terima kasih yang selalu setia di channel saya doakan diberikan kesehatan, dilancarkan dalam urusannya. Tonton terus video saya biar saya terus berkreasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.